avec son histoire, avec ses réussites, avec ses défaillances. La démarche, le concept, le lieu, la rencontre. On n'a rien décidé, ou plutôt, on n'a pas eu besoin de décider, de se concerter. On a fait, on a dit, on a croisé, décroisé, tricoté, détricoté, on a sauté des mailles, on a effacé l'échec. Car ici, l'échec n'existe pas. Il n'existe qu'un processus qui a planté ses rouages dans nos vies, un processus qui peut avoir la fulgurance de la lenteur et la sérénité de l'explosion. La démarche, le concept, le lieu, la rencontre. La rencontre, on se connaît vraiment, on se connaît suffisamment pour prendre soin les uns des autres, pour prendre soin de ce que nous avons mis en route. Un mouvement perpétuel avec ses oscillations, ses traits d'union, ses pointillés. On ne vit pas de ça, on vit avec ça. Quand on marche, quand on parle, quand on crie, quand on pleure, on ne vit pas de ça. On vit avec ça. Je ne cherche pas Dieu. Je ne cherche pas Dieu. Je plonge mon regard dans le creux et dans les bosses de la vérité. Carabine, caravelle, cartouche frappée du sceau de l'escarmouche, farouche mâchoire qui se referme sur la mauvaise voie. Je ne cherche pas Dieu. Langue taillée en morceaux, syllabes jetées aux quatre vents. Compression. Compression, pensée sertie, qui raye les sentiments, sentinelle sans jumelles qui tente de lire l'avenir. Peur. Peur. Peur de quoi? Que de lézards restés entre les doigts. À l'écart. À l'écart. Le temps de remettre la vie en ordre. Le temps de vider les armoires, de retourner les tiroirs. Les cigognes sont de retour. Je les ai vues voler. Chercher de quoi manger dans la décharge. Oiseaux migrateurs devenus sédentaires. Je ne cherche pas Dieu. Oh, pique. Partition de dents musique muette devenue fossile. Toute gorge déployée. Toute gorge déployée. Je lève l'encre. Il faut des preuves. Des preuves. Il faut des preuves, des images, des témoins. La confiance ne suffit plus. Qui l'a dit? Qui l'a fait? Des preuves. Un monde de preuves. Vérifiables, invérifiables, peu importe. Des preuves. Des preuves au risque de tout remettre en cause. Les catastrophes, les amours, les naufrages. Toujours les mêmes mots. Complot. Manigance, manipulation, un monde de paranoïaques qui se croisent, un monde qui compte les vues, les j'aime, sans jamais se tendre la main. La confiance ne suffit plus. J'efface
J'efface des souvenirs pour qu'ils ne fassent pas mémoire, pour qu'ils ne fassent pas histoire. Parce que tout ne vaut pas la peine d'avoir été vécu. Parce que parfois, le passé mérite d'être enterré, sans témoin, sans sépulture. Parce qu'il ne s'agit pas d'erreur ni de faute, mais de néant, d'anéantissement, de fausses bouées pour mieux se noyer. J'efface des souvenirs pour qu'ils ne fassent pas mémoire. Parce que les mythes deviennent des mottes sèches et stériles. Parce que ce sont des histoires de terre brûlée, d'actions, d'évitement. Parce que plus rien ne pourra repousser sur des sentiments qui ont juste étanché une fausse soif de liberté, une dérive égoïste et pathétique. Parce qu'ils n'ont fait que s'ajouter à tout ce que je voulais soustraire. J'efface des souvenirs pour qu'ils ne fassent pas mémoire. J'efface des mots, des sentiments, des images. Je mets en boîte, je brûle, je fais place nette, j'enlève les nombreuses couches de poussière. Je mets en évidence ce qui n'était que des vestiges, des vertiges éphémères et mortifères. J'enjambe les ornières, les gouffres, les religions, les préceptes. Je réapprends à vivre. Sans Dieu, sans maître, j'efface des souvenirs pour qu'ils ne fassent pas mémoire, pour qu'ils ne fassent pas histoire. J'efface comme on efface sur une ardoise, d'un coup de chiffon, d'un coup d'éponge énergique et définitif. Je change de compteur. Je ne compte ni les années passées, ni les années à venir. 100 points de départ, 100 points d'arrivée. J'accours à ma rescousse. Sommes-nous encore capables de bouger, de reconnaître, encore capables de bouger le petit doigt, encore capables d'aborder, encore capables de nous interposer, encore capables de mettre des mots sur des points, encore capables de poser des bras sur des épaules, encore capables d'éteindre les regards, encore capables d'apaiser des cris, encore capables. Je voulais juste regarder, juste voir, juste mesurer. Depuis le temps que l'on cherche, depuis le temps que l'on étudie, depuis le temps que l'on découvre, que ne savons-nous pas sur l'homme et la société, sur l'homme et l'économie, sur l'homme et l'entreprise, sur l'homme et le pouvoir, sur les rouages, sur les systèmes. Je voulais juste regarder, juste voir, juste mesurer, viser le talon d'Achille, tromper les dieux et les déesses, emmêler les fils d'Ariane, céder à l'appel des sirènes, dévorer ses propres enfants sans remettre aux oracles. On crucifie comme on respire, on brûle à petit feu. Dimanche il attend. Elle attend sa lettre de licenciement. Si seulement on pouvait en rire. Sommes-nous encore capables de nous indigner, encore capables de conserver notre humanité? Des claques dans la gueule, c'est tout ce qu'ils méritent. Pour qui se prennent? Pour qui se prennent des claques dans la gueule des allers-retours pour les remettre à leur place, à la bonne place, celle que nous conseille. Des claques dans la gueule, un monde géré à la claque dans la gueule. Voilà à quoi ils rêvent. C'est qui qui commande? C'est qui le chef? C'est qui la chef? Et si ça ne suffit pas,
des coups de pied dans la gueule, des coups de marteau sur les doigts, et si ça suffit pas, voilà. Voilà à quoi il rêve. Voilà. Voilà. Des coups dans la gueule, pour bien qu'ils comprennent. Car comme disait mon bon ami Guy de Maupassant, la vie, voyez-vous, ce n'est jamais si bon ni si mauvais qu'on croit. Trancher dans le vif les 20 premières pages, les premiers frimas. J'emmerde Rimbaud, l'icône, la gueule d'ange, le voleur de feu, le mythe sur son piédestal qu'on imprime, qu'on sérigraphie, image qui obstrue la pensée, révolte de serpentins en bombe, sur échasse louboutin, paillettes d'or dans flûte de champagne, sur fond de jeu de pouvoir caché derrière le paravent de l'art. Je cherche toujours l'appui des utopies, les lance-pierres qui me projetteront dans l'avenir. Lune noire qui s'égosille fleuve, déhanché qui marche sur les plates-bandes, sourire encapsulé que l'on avale pour dévaler la pente, toujours plus vite. J'emmerde Rimbaud, lui, qui n'a vu, ni qui n'a connu sa gloire. Sous quel feu furieux les fossoyeurs de rêve firent du maudit un étendard romantique. Bateau sans phare qui sombra sur la terre, remorqueur rouillé, démantelé dans le port d'Aden. J'emmerde Rimbaud, avec ses poches crevées et son paletot, chameau perdu, gorgé de poussière. Au nu, te porte au nu, héros chaotique, Saturne allongé sur une civière, dévoré par sa propre histoire. Accroche-toi. Laisse couler, pose tes mains sur tes joues. Réapproprie-toi ton visage, ta peau. Regarde le ciel, cherche le sommet d'une montagne. Reprends la route au tout début. Jette une brassée de rêve du haut d'une falaise, suis le vol d'un oiseau, écoute le bruissement des feuilles bercées par le vent. Accroche-toi. La vie continue, le chemin continue. Pas de mur, pas de barrière, pas de clôture. Laisse ton regard se perdre dans le lointain. Cherche une nouvelle lucarne. Accroche-toi, empare-toi, attrape le cygne qui passe. Attarde-toi sur l'heure qui s'éternise entre deux mis bout à bout. Nuisance qui enfante, qui prend corps. Tremblement qui croît, peine, poumon qui se gonfle, un nouveau souffle, celui que tu croyais perdu, noyé, le présent devenu souvenir, la photo devenue image, le tourment devenu affluent, filet qui deviendra rivière, une goutte d'eau, un dernier sanglot. Accroche-toi. Profitez des petites choses. Profitez du silence. Quand tout le monde dort, que le vent caresse les branches, profitez du ray de lumière qui se faufile entre les volets. Profitez des
petites choses, des petits moments de folie, des petits grains de sable qui tardent à s'écouler dans le grand sablier. Profitez des moments de vide, allongés dans un bon canapé. Profitez de la petite minute, juste avant le sommeil, juste avant que le sommeil nous emporte pour clore une journée. Profitez du dernier verre juste avant que le tourbillon de l'ivresse nous fasse regretter d'avoir outrepassé les règles que l'on s'était juré de ne plus jamais tutoyer. Profitez des quelques billets si durement gagnés et si vite dépensés. Profitez d'une table, de quelques chaises, pour deviser sur le monde, sans se laisser aller à tout autopsier, donner au rire, à l'amitié la meilleure place, déboucher une nouvelle bouteille. Regardez nos yeux dans d'autres yeux, échanger des fous rires, jusqu'à s'étouffer, laisser les heures se perdre dans la nuit, s'allonger à même le sol, sentir la fraîcheur des dalles et déchiffrer sur le plafond blanc les ombres de la même image qui joue avec nos doutes et nos certitudes. Profitez des petites choses, profitez des insomnies pour comparer les secondes qui nous éloignent, les secondes qui nous rapprochent. Profitez de tout remettre en jeu, tout revisiter, pour ne pas se laisser contaminer par l'amorosité. L'instant de l'être, oui, l'instant de l'être, l'odeur de la vie qui envahit les narines, les mains qui trébuchent, la conspiration des sens qui s'entreposent, l'être, la bibliothèque de miroirs, les volumes, les uns sur les autres, cathédrale de papier que j'effeuille l'être, l'instant de l'être, un nœud de cristal que je lance du haut d'une montagne. Je vous écoute parler. Je vous vois rayer les mots, biffer les sentiments, l'acharnement du rejet, du refus. J'aime ma folie, j'aime la vie de ma folie qui circule en moi. Un cri, un hurlement, un ânonnement, le charabia de l'âme. Si l'âme a une langue, j'aime ma folie. L'être, l'instant de l'être. Scaphandre retrouvé sur une berge, salamandre qui joue avec mes oreilles, colimaçon de son qui tente l'infinie spirale, pont suspendu, qui cherche une rivière. J'aime ma folie. L'instant de l'être, mes embuscades, mes escarmouches, ma fourmilière qui creuse ses galeries sans même se soucier du vacarme des horloges. Quoi qu'il arrive, quoi qu'ils nous disent, jamais personne ne nous empêchera. On veut nous dire quoi voir, quoi regarder, quoi vivre, quoi avaliser, quoi détester, quoi rejeter. On veut nous asseoir dans le soi-disant bon sens de la bien-pensance. On veut nous convaincre, on veut nous culpabiliser, on veut nous faire oublier. On veut que l'on regarde le ciel sans s'attarder sur l'horizon. Que l'on aime sans se donner. On veut que l'on compte les morts, que l'on compte les balles. On veut nous faire croire que la mort n'est qu'une étape, que la vie n'est qu'une suite d'épreuves, que les épreuves rendent plus fort, qu'il faut se résigner, que ça a toujours été, que les riches seront toujours, que les pauvres seront toujours. Mais moi, je ne crois en rien. Moi, j'essaie d'ouvrir les yeux, j'essaie de plonger dans mon corps, j'essaie de voir dans des regards, j'essaie de suivre des mains qui parlent, qui racontent,
qui rit, qui pleure. Qui êtes-vous donc? Qui sommes-nous donc? Je me souviens, je me raconte. Et pour demain, que sera demain? Quoi qu'il arrive, quoi qu'ils nous disent, jamais personne ne nous empêchera. Et si vous nous donniez un peu de temps pour ne plus craindre les heures, pour allonger nos pensées, pour les ramasser, pour les remettre sur pied. Urgence, urgence, vous n'avez plus que ce mot à la bouche, un mot au goût amer qui nous pénètre, qui nous perfore. La terre est toujours ronde, et j'en ne ferai jamais le tour. Face au vent, face au temps, face à l'avenir, face aux tempêtes, face aux coulées de lave, face au haussement de ton, face au déferlement de l'insomnie, face au piétinement des rêves. Urgence, urgence, vous n'avez plus que ce mot à la bouche. Quoi qu'ils arrivent, quoi qu'ils nous disent, jamais personne ne nous empêchera de voir les arcs-en-ciel.